Prosesu atu hetan lisensa operasionál tenke avalia hodi haree padraun ida-idak, no avalia sira tenke mai husi ema peritu, katak ema ne'ebé iha esperiénsia halo avaliasaun ba lisensa operasionál, la'ós funsionáriu baibain. Asuntu ne'e hato'o husi Reitór UNPAZ Adolmando Soares Amaral ba STL Kinta ne'e iha nia knaar fatin Osindo. Nia dehan atividade akadémiku UNPAZ iha munisípiu hahú iha tinan 2010, no iha tinan 2021 transforma ba kampus ramu. I prosesu atu hetan lisensa operasionál ne'e tenke avalia. Atu hetan lisensa operasionál ne'e, ninia prosesu ne'e la'ós ba halo inspesaun, tenke mai halo avaliasaun. Avaliasaun ne'e bazeia ba proposta ne'ebé maka universidade husu ba ANAA ka ba ministériu atu mai halo avaliasaun tuir padraun 11 ne'ebé iha. Husi padraun 11 ne'e ami preenxe ona sia, falta rua ami sei kompleta tan. Depois de ami kompleta, ami halo ona proposta husu ba ministériu ka ou ANAA atu haruka avaliadór sira mai halo avaliasaun. La'ós ministru haruka fali funsionáriu ida ba halo fali inspesaun, depois mai nia hatete dehan ida-ne'e la preenxe. La'ós hanesan ne'e. Nia dehan tan atu hetan lisensa operasionál la'ós ba halo inspesaun, maibé tenke mai halo avaliasaun bazeia ba proposta ne'ebé universidade husu ba Ajénsia Nasionál Avaliasaun no Akreditasaun Akademia ho Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura. Adolmando hateten kona-ba laboratóriu ba estudante Fakuldade Saúde Públika, Enjeñaria no Teknolojia Agríkola, sasán sira sei iha prosesu nia laran. Wainhira iha ona universidade bele instala iha kampus ramu sira. Jacinta Siqueira, Madalena Horta, STL News.